Allô, il y a Cristo. Allô. I know, man. Kau lihat kayaknya maksud Hi. Thank you. Iya. Oke. Jackie. Say hi to the light. Hello. Move. Dun. Bisa nggak? Ayo. Hello. Ja, sorry, masa mandi dia bahasa semua kami dah want to. Oi, mana sini dia? Masa semua. Apa sih?
atu pio tatou malo Samoa. Le amapuia I lango e le tautoa le oali. Ma se e pea ia le maatua oi nei le vai polisia. Awa o lele wa mapu e le laumea. I le vasa I le wa whaalepa le sao tautaiari. E manatu foi o le atu lima tu fala le lupe. Sa tali fau le atu polasa o tu. Ai o whapoi pa I la mea. Wai ale tu talo va sao ali. O te matuai whapoi le mtantila. Mo whatulo atu ai le sa whainga. Wai ane le taupale lo se tanga fita. Mo whatulo atu ai le whaia mawalunga. Wa mawhai on tato a wai patasi I le nei tai au. O paia o Samoa. Ia mata mai sawa se ia paia na lena. I tua ma la tawa ai ngai le tai ma le wao kona ti. O te whata alofa ma whawhera I atu. I le whiora o whionga le tai o Saunina. La o whionga Patele Mikaele ta wha. Papea la o whionga Antu Meisaki. A whiora o whionga le masiofo le amamanu le malo Samoa. La wafionga whanosi le lako sualawi ma le tuolito. O la wafionga o le fatina o le asosi o le smoka I Samoa. A fia la wafionga le taitai o malo Samoa. La wafionga le tamaitai Palmia. La wafionga fia mei mata. O paia ia o Samoa I le kapeleta ma le palemene o le malo Samoa. Pawhena iatu ia whionga I aunga whapae o le tangalilei. O tawa whionga te mai taisa. O le Samoa I Samoa nei. Ua mafua ai le asou. Pawhena iatu la ua whionga sista pena tete. O le sui o pule o le ituainga I Pasifika. Pawhena iatu I le mamanu o le asosia smoka. Tuku mai e kwantua matausi. Aonga samarano, aonga maimoso. Pule aonga. Pawhele mamanu whai aonga. Patalofa, pawhelo iatu. Afia mai. Matala mai au. O le nei tai au. O tātou poto, tātou patipatia. Le Yupeli Auro. O le Samoa I Samoa nei. Ua ato ai le selau ono sputa sanga. Pati mai. Mamai. Ka ia o au le nua. Ia mai se le sosi.
ia mo neto sanga tele. Ai wo tu lai atu, le afanga solo tato por kalame, o nei tu la, o te wala watu ai lo fionga patele, ki ka ele mtafa, o le taitai o saninga, e amatalia tato wha moe moe, i se tatalo amata. Pati mai, mo le fionga ia patele. Tanto o amante ele si se le fu le mano malo che visto il suo folto ma malealo maleanga pa ia amen le tuai le tupu o te fane ne atu ya te oi o te fa manua tu fo i lo swafa e pa bau lava o te fa manua tu ya te oi yaso malava o te vivi atu fo i lo swafa e whaabau lava. E sili lava le li e tusa o na mtuavi ia o ia. E le mawhai o na sue ina lo na sili esi. I will exalt you, my God and my King, and praise your name forever and ever. I will praise you every day. Yes, I will praise you forever. Great is the Lord, He is most worthy of praise. No one can measure His greatness. Ia tātou te talo. Le tuaelo mātou te mā, mātou whanau naunga, mātou whamoemoenga le nā, o lau whanau. O mātou mai e tāpua i whatasi lau whio. A whio mai a lawa nganga pa ia i a loto lotoi i le nei sauninga i a le lei maato toa ai le tāpua inga lau whanau. Ma Yesu ona vi ia i lava lau whio e la atu ia Yesu ke riso lo mātou ali o lo mātou whaola o mātou wole mabala ua tuai nei. Amene. Ua whai atu Maria, whauta au nei o rau au nā leli i, i o whaia ia te a ue tusa malana whetalainga. O le tausanga le nei o lo whamamalu le kāne si kātoriko, Maria le tinapa ia o le tua. Toi whakapati ai le kāne sia, le tariato Maria i le angelu, wa o le au na le li yo faia ya cha o tusa malana petalai tal tonu o fetau ye fola o le nei taiao ma le nei aso ma le fa moi o mai al talia Maria e toi fa manatu ai ya tanto o le nganga fa tai Pionga e tamai te sā, le tuainga marisi. A toa ai se lau onu se furuta sanga, le lanto au aunanga le upeli au. Aftai, whai nu ulelei. Aftai whai atu nu ulelei. Aftai whai ainga lelei. O le au aunanga ma loutou sao, sila fonga le tua i nei tau sanga e tele o lau tau a wananga. Ia fo iai le vi inga ma le whaakai le tua a wao ia e ana lana ngā ruenga. O i tātou na o ni mea whai ngā ruenga e vai malima e whaia lana ngā ruenga. O ni mea le io o iai lo tātou malosi ma le atu mai ia wha atoa e le tua a wao ia e ana le ngā ruenga. O le talia Maria wa vi atu lau loto i le li. O ori fo i lau wanganga i le tua lau whaolo.
Awa wasilisila mai o ia e lana au na whawhine ua wha maura loina. Awa e a manta mai nei una wha mia mai a te au tūpulanga uma. Awa o leona le mana wa whaia ia me sili moa e pa ia fo i lona suafu. O lona alofa fo i e mātatau ia te ia e au tūpulanga lavalea. Wa ia whaalia le malosi lona au o whaatapeape ina e ia o e wha maua lunga i manatu o lātou loto. Wa tule i fo ia i ali ina i o lātou no whaali. A wa whaia ina e ia o e wha maulalo. Wa whanga ina e ia o merelei o e safia ai. A o e maumea o au fo ina atu ia. O fisosoani o ia e lana wauna o Israel. Ina o manatua o lona alofa ia Abrahamo mana whanau e whamavau. Pei ona whetalai mai o ia i o tātou tamaa. Let me conclude with the prayer of St. Francis of Assisi. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. O Divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life. Ne tuaia mātou te mā. Whaamania mai lo a inga li nei tai au. Fuafuanga uma. Ia e whaatau nuina. Nei aso tāua. O le whaama maluina ai o silau onas futa sanga. E o ta fionga na ruenga te mai te sa mo. Pamalo sia pe lanto tino fasi siri le ngana. Pamalo sia pe lo lanto fanto tua. Fa fu lo lanto soifua. Maua pe le poto mo le atu mai. E fa wa waile a o nanga. E ngante le tau tuina si o tātou o tunu. E kāle sia o a onga. Ai mai si o Samoa antoa. O le tatalo leo wa ole mawala awatu. Ono Yesu Keriso lo tātou ali. Amen. Ia fantasi le li mautou. E lunga ia tūtou malava whamyanga le tua leo noa. Il tama male alo male nganga po ia. Amen. Whaptai atu lau whionga Pātele Mikaele. Tā wha mo lau. Sauninga foi nei tai au e matalia e whamoe Samo. I o le nei tu lau te wala au whaololo atu. Lau a whionga le taitai o le malo. Lau a whionga le tamaitai Palmia. Fia me Naomi mtaafa. Mo lau saunoanga utu le so. Pati mai tu mai toa au. E whionga le tamaitai Palmia. Lau sunga ele te tai o sauninga, lau whionga Pātele Mikaele mtawha. Lau whionga ele masiofo, whamausili ele nafo, tuimeleli whano, suano bi le lua, whaatina o le smoker. O lau whionga ele sui parimia, ma minista o kapeneta. Le nofo atamata isa ele tuainga, o le missionary sisters, of the Society of Mary i Samoa. Lau whionga i le Palestinian ma le laulau a le smoka. Ma le komiti whaafoe o le whamanatuina o le salauonu sifulu tausanga. O le paia o Samoa ua poto o te whaatula watu. O whaiva ea e manuia, o whaiva nā e tāpua ia.
E se sa whaoti ma whaasoa lona asosia, e whaasopoli ai se nuu po se ainga mai manatua pea. Ua tātou whātasi le nei tai au, e whaamanatu le se lau ono sifuru tausanga, talu na amata ngā kuenga ta mai te sā. O le tu ainga o le Samoa i Samoa. O se mataati a tāua le nei i lo tātou pai taimi. I le whailunga ina o le whaamoemoe, tātou te manatua ai le taunu mai i Samoa, o te mai tai Samoa i Malai. Ma whaavai ina le aonga ma le ngā duenga i Sabalalo i le aso ono yuni i le afe valu se lau ono sifurufā. O Sister Marie Rose, ma Sister Marie de la Mercy, sa amataina o na whaawawai lea e Sister Marie de la Misericorde, mai e manatua fo i tamaita i sa uma, mai vaenga ese o le lalolangi, sa tuina mai lo lato soifua, e tautua ili ngā luenga le atua, ma tangata anu o Samoa, ile nei se lau ono sifulu tausanga. O le amatanga leo le ngā luenga, ma le wala uwina o tamaita i sa, o le tua inga Samoa i Samoa, Tutuila, Tokelau, ma Hawaii. Ua tātou tisi la whae le nei whaamoemoe, ma le anganga ua tumu i le loto whaafitai. Ono le alofa tu noa o le atua, na taita ia ai le nei whai ngā malanga. Ua momoli mai le whi au mo tātou, ia whaapea o na tū mau, le tau tinonga, ma le loto whawhawina, e ngawhatia mea uma i le whatuatua. O le nei tae au, ua moli mawai le tautua atoa, ma le loloto, i le anganga tu atoa i tūlanga i awa onga, ma le manuia lau tele o tangata, ai maise o ngā duenga whaamisiona, na amatalia e tamaita i sā e pei ona iai nei. E kolisi o Sangata Maria i Vaimoso, a onga tūlanga lua o Sangata Maria i Sabalalo. Le nofoanga a le Samoa mo te māma tina mātutua i Vailoa Whaleata. Le tautua i le SVSG o ofo i nā atufua o le tautua. Ia ma le ngā luenga whaawau i Amerika Samoa. E manatua i le nei aso, i tua ingo te maita i sā na ngā lulua i Samoa, ma ua taliu mau i o lātou atunu. I tua inga o te maita i sā o lo o ngā lulue, ma tautua i isi atunu. Le to tele, o i lātou sa ngā lulue, i tutonu o awa onga, o i tua inga o te maita i sā o Samoa, e pei o whaia onga. I lātou sa ngā lulue o fufua le au nanga, i Samoa mātunu o mamao. Teine tuai, o Sangata Maria ma le tōtele o te maitai, sa o tawina i te maitai sa o Samoa, o loo alala i tawhai fia o le lalunani. O mātua, o wō mapaanga, i ngā duenga whaamisionari, ale Samoa. O le naunau ta inga ma le whaamoemoe, ia awali itia i tātou i le anganga sa taitaina le loto toa, o e sa asa ina le ngasu o le tai au, ina ia whaawau mo nisi tausanga o iuma. Ia fau mai ni tūpulanga e whaola pea, le mumu o le la mepa, ia ola le whiau o le ngā duenga. Ma ia ta ui pēle ngā duenga i le anava ale whaalapu pitonga e vivi o tātou loto i le atua. O te whaafetai e le tō whaamamao ma le taritonunga e manuia le whaamoemoe
e ui ina loto lotoi whaafita uli malu I tau I le whainga malanga. Ua whai I tātou ma mōli mau o le whaamoe moe o tau nuu manuia o le ngā ruenga ai tu a ingo te mai te Samoa I Samoa. Ia manuia le whaamanatuina o le se lau ono skulu tausanga o le tu a ingo te mai te I Samoa. Ia a pele pele e le angango le atua le nei whaamoe. Today we dedicate and commemorate the 160th anniversary of the Missionary Sisters of the Society of Mary in Samoa. This is a significant historical milestone of our time. In the spirit of today's celebration, we remember the first arrival in Samoa of the pioneers on the 6th of June, 1864. Sister Marie Rose and Sister Marie de la Mercy, and later Sister Marie de la Miséricorde, and the unfolding story of the presence and ministry that set up the Saolalo Convent School. We further remember our many sisters from different parts of the world who gave their lives in the service of God and the Samoan people in the ensuing 160 years. Our profound hope is that the same spirit lived by the valiant pioneers will be prolonged into the future, beyond these 160 years, so that the flame lit by them may continue to burn brightly. With hearts full of gratitude, we celebrate their divine guidance. In looking to the future, we trust that with God's grace, we can persevere with a renewed commitment. Where we anticipate challenges, let faith guide the journey ahead. I applaud the foresight and belief to succeed, and the faith that achieved in the midst of all animosities and challenges. Today we witness the success of the Missionary Sisters of the Society of Mary in Samoa. May the legacy continue to live in the hearts and spirits of our generations to come. Soifua Manuia. Toi tu fatase mai o te wao. Mo le saunoanga matangofie. Te whionga te mai tai malimia. Te walfa mo le so. Taimi nei o te malawatu lo whionga patele Andrew Mesake. Ia te whio mai e whapaia tatou keke. Ia walawa wha mo le so Samoa. Ia pati mai. Mo le whionga ia patele Andrew. Dear Heavenly Father, we give you thanks for these 160 years of service to Samoa by the missionary sisters of the Society of Mary. We ask that you bless this cake that reminds us of the sweetness and gentleness of humble service filled with the Spirit of Mary. Bless all those who have been here, have learned from the sisters and from their spirit. May that spirit of gentleness and humble service permeate in our churches, in our government, and in our families. And may the blessing of Almighty God come upon this cake in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Aftai atu lau whionga patele Andrew. Ia mo le whapaya ino tatou keke. Ia ole nei tu lau te wala alfa lolo atu lau whionga le tamaitai palmia. Lau whionga fia me Naomi mtaafa. Ia whapea foi le tamaitai sa matua lava le tu ainga I Samoa nei. Lau whionga Sister Margarita. Ia ole alua whionga ina tatou keke. Ia whatasi ai foi ma le tipi ino tatou keke. Ia mo le whamoe se lau ono skulu. I le nei aso. Ia mai se pati na,
Tato aonga me se tato sosi. Mai alo na feula keke, ia usu malo mal tato pese o le asfanau. Sauni, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SNSN. Happy birthday to you. Manuia lo wasofanau. Manuia lo wasofanau. Manuia lo wasofanau. Samo, samo. Manuia letua. Amai se famadianga se tasi tele na mol tato keke mal famamole so. Hip hip. Tayatu la wafionga tunaitaipania. Wafionga sister. Toi amai se tato famonianga na. Ole tau sanga le nei. Wa ato ile se lau tau sanga le fionga ya sister Margarita. Hip hip. On sai mai. Yo le nei tu lau te valau falolo atu la wafionga. Sister Marcela Tensio. Ia molo saunoanga nei aso. O tele se la uno sfudo le te los formatas. Tulo na ia, tulo na lava. Eleiti osa asa ale malia toa, iao, ono onu taliola. Awa o Samoa le atunu o omo na tofi. O le maota wa so'olo na taiao. O le sami e le so'o na whango talia e se tautai. Wata oto le ala o na upu popo. E le toi tapu vai la aina be utu vai tofo iai se tasi. Ipa ia mai leoneone le ufitia i le tai sama sama. A o whaana e lupe le la se ia pa ia leo ni sina o na whanua. E lona tai ulaula ina ua ifo le taulau mea. E uifo ila i le mawarulunga o manga. Matangu tunguto le vau. A ua ilonga tulanga ao. O tama maolato ainga. Ainga malato tama. E le roto fo i le sami. A ua iloa na penina tautele. Pa maa taua. Pe mawalunga le langi. Ua iloa le fetu forlaunga. Matolo tolo faitauina. E whaapena to'o tau malai. Male upenga launga tu mua mapule. Tama matua to'o le fale ula. Lato te whaia le whaiva alofia ao o le fetalai. A o pa ia o le tae au mamalu ma le tae au wa ula. A wale a fio mai o lawa fionga le tai o le sauninga. Lawa fionga pa tele Mikaele mata afang. Fa vai lono le fionga ia pa tele Andrew Mesake. O pa ia fa le malo. A wale a fio mai o lawa fionga le masiof. Lawa fionga fa mausili le inafo. Le whaatina o le smoker.
A fio lau fionga le tamaitai palemia. Lau fionga le sao whapito. Lau fionga fia mena o mi mata afa. Ma lau kapeneta. A inga wo Samoa o poto. O le tai au le nei. O whaapopo o ni aso ua. A o aso folau o le tuua. A o le tai au le nei. O le tai au o saunoa iai le taitai ala malo. O le tai au wa fio mai tupu mai e o Samoa. O le tai au te sanga iai le malo. Mata maitai o le tuainga Samoa i Samoa nei. O le tai au o tātou mole mawina le se lau ono sifulu tau sanga. O le tau tua ata maitai ta lai o le tuainga Maria i Samoa. O le tai au o le whaafitai. A o lo utula iatu, ma le awa, ma le whaaloalo tele lawa. E whaia ia au mafofonga o le ainga tamai ta isata lai o le tuainga Maria i Samoa. E tui nā tuai sa mātou whaafitai whaaleanga tunu inai le tanua tu malele wo pea i le malai. E pei ona sau noa iai la wo fionga le tamaita i panemia. O le launga na ami mo le nei tai au. O le upumoni e manusina le soaina le sau noanga pa ui la wo fionga. Awa e le fia ngai vini matapanga. E le fia ngai fo i le matapia ma le manaia. A o upu e masaniai fai launga le tai au whapenei. E taulua le tunga lau saunoanga tu malele. Ma le leo o lo tautala. A e tau ina ia mātou ia ala o le atu e pei o upu e fai isa la fai. Ina ia fati mangalo le awa nai le sale mulianga. So mātou leo, ona o le maua lawa fionga le taitai o le malo. E momoli atu le whaafitai tele, ona le whiau moli ma le manu lauti o le nei aso. Ma le wha moe. Boa se whiau wa tala leo malie, pei o le suafa o le alo tui atua. Le wha fofonga le ainga tamai taisa. Tupu mai o le atunu wa whaatasi mai e moni mawina le nei wha moe. Whaafetai tele le malo, mo mea uma o tō whaia, mo le nei i tu ainga a o ngā lulue pea i tu tonu Samoa. Whaafetai Samoa i lau tautua lotu. I lau tautua wha e kālesia. A wale taliaina o le tala inga i nuu e fia. O la o tau tapo inga, a lea wa e manuia, le lua afe lua sifunu malifaa. Wa atoalo na se lau tau sanga, o lau pule lea. E whaftai fo i le ainga maalisi iona i tutina uma, ma lo tatalo, whaftai le langolango, whaftai le whai ainga le lei. E fia whawhetaya le prestene malona lau, whapea le asocio teino smoker, whawhetaya le tautua, whawhetaya le langolango, whawhetaya le toa, wali utino ai upo tatalo o tamaita isa, ona o la o tau whaaya ea, o lau kulelea, whawhetaya. Whawhetaya onga na lua, vai moso masabalalo. Ulua onga ai maisi alii matamaitai whaia onga. O mātua ai maisi teine o polisi vai moso ma le tūlanga lua i sabalalo. Ma lo whai o le whaiwa. Ma lo le whaapalepale. Ma lo le whinau. Ma lo le taubibi. Se ua moni la o toa na tau ave. O Maria o lo utaiala i le anganga kerisiano. Ma lo whaafetai. Whaafetai tele lawa. A whai wale a wau lau pale le so o lau titi sama tau tua whaale atoa.
whaatoa e le atua soifua. O le mātou te talo, o le atua o le mata isau o mea umalawa. Ia lilingi toi fo mai le langi le soifua lau le lei. Ila ua fionga le tamaita i pāle mia. Whaapea le pāle mene o Samoa. Ia sanga whaamania pea le atua i o uto whaiva lo filima. Se taimi o le atatala file lii, matala mea whaasolo le seunga i le nei aso. Ia hanga le lei le atua i le soifua, i le pa ia la silasi o Samoa, i ona mamaru whaale atunu, ai mai se pa ia whaale tala le lei. Ua tū mati e ai le nei tae au. Ia manuia Samoa ua poto poto. Ai ola le ainga tamaita i sāta lai, o le itu ainga Samoa. Soifua ma ia manuia. Aftai atu lau whionga sister Marcela Tensio. Ia mo le whaftai foi mo tātou li nei tai au. Ia masaro le wo o mai sui o tātou polo kalame. Leo le au whataftafa tu i se whasoa tātou keke, tapua i mai, tātou sosi ma tātou aonga. O tātou keke e tasi ono o. Whatasi e male tete la poa, keke la poa. Hei, hei! Ia o leo fina ngalo le komiti, ia mai se fo ia whionga tamaitei sā, o le tea le keke numero tasi, o le whionga le teitai o sauninga, le whionga ia pātele Mikaele Mtawha. E kuri ai la ua me Andrew Meisake, vai lua tusan la keke. Ia o le tato numero 1, ia ua fina ngalo le whionga tamaitei sā ma le komiti, ia o le atea lea mo le whionga le masiofo, o le amalo le malo, ia por tato whatina fo, ia o tato asosia smoker. Ia me le tato numero o, ia o le atea lea mo le whionga le teitai o le malo, le whionga le teitai, le whionga tamaitai palimia, le whionga ia fia me Naomi Mtawha. Ia o tato keke la poa. Ia whaintao lea whio mai la whionga sui palimia, ia manisi o le Minster, ia o le atea ia ili keke la poa lea, ia wāla ma whamuengoe lea so. Ia o tātou, e tō e whaifoe le skeke, ia o tātou nā tai au. Ia masalo lea wa whamai a tātou polo kalame, ia leo mai a foi o na abatusem tū palpala, le whionga a sister Marcela, ia wāla le pa ia malo malo, ia mai se foi tātou whapotopotonga nea so, ia e tātou tutulai mai, tātou tutulai. Matango fia mi ia le rofo le atua le so, le a whai u tātou polo kalame. Le a whai u tātou polo kalame, i se pese ia Maria, tātou whawhetai le tinapa ia o Maria, i lana puipuinga, ia mai se fo i lea ua matango fia ai le so. Si o
tasi me wanalo. Lawa fionga patere Mikaele, ia pe lata mai lama me te fio ai, ia nas te utusi lea, e utu ai lo sa I lo toia fio atu lo mota. Ia whapea foi mai so atau, ia Andrew nei sake, e nofo mai lunga le maunga, ia e se leni nei po te utusi nei, e utu ai lo sa Andrew, ia lo anga i atu lunga le maunga. Ia tato o sosi, a onga na lua, a main whamanyanga stele lava tolu whamanyanga, lea ua tau mungu whamoe la so, o se lawa lo skulu, tau sama Samoa, I nei Samoa. Hip hip! Tasi mo tato malo, le fionga tamaitai palemia, ma le fionga le sui palemia o tato patasi, a Parenting Star, ma le malo atoa, hip hip! Tasi mo tato fatina, ia mafionga I awa whaapai o tala leo langi man la langi. Hip hip hip! Soifua mai a manuia. Toe whamanatu atu, o tae au le tūlaiva, tato misa ile malu Maria Maklata mulivai le tūlaiva ile tae au. Io na tusoa ile tato aingai o i vai moso.